¿Eh? Iba a transmitir. Todavía no. ¿Me da la alabanza? Bueno, cuando lo uses, me lo pongo. Atención. Bueno, pero este está mejor. Sí. Atención a todos los vecinos, les estamos haciendo una cordial invitación para que se vengan a divertir un momento con su familia, con sus niños. Tenemos juegos, tenemos golosinas para todos ellos. Los invitamos, están cordialmente invitados, todo es gratuito, primeramente Dios. Es al lado, enfrente de los tamales. Ah, ya. Esos son bien careros. No son técnicos certificados. Sí. 1900. A ver. A mí también. ¿Tamales? Atención a todos los vecinos, tenemos también venta de tamales, venta de hot dogs, pozole, atole, chicharrones, todo muy rico, botana para los niños y para la cena también. Recuerde, tenemos tamalitos, tenemos el pozole, chicharrones y hot dog. ¿Se escucha porque estamos cerca o porque se escucha por los micrófonos? ¿Escuchamos tus voces porque estamos cerca o por los micrófonos?